Hai Rakyat Mastona Channel, selamat datang kembali di channel kami. Kali ini kami akan membahas tentang tiga lagu Mita Talahatu yang menggambarkan tentang kisah cinta dia bersama suaminya. Mita Talahatu, penyanyi solo asal Ambon yang lagi hits itu, sudah merilis beberapa lagu yang menceritakan kisah cinta dia dan suaminya. Bahkan video klip pada lagu-lagu tersebut diisi sendiri oleh dia dan sang suami Stevi. Stevi dan Mita menikah pada tahun 2011 dan saat ini sudah dikaruniai seorang putra bernama Caleb Abner Tentua. Dalam lagu-lagu yang ia rilis, Mita tak sungkan untuk menceritakan perasaan jatuh cinta terhadap suaminya dan bayangan akan rumah tangga mereka. Berikut adalah tiga lagu Mita Talahatu tentang kisah cinta dia dan suaminya. Lagu Sehidup Semati dirilis pada tahun 2014. Dalam lagu tersebut, Mita dan Stevi tampil sebagai model video sekaligus vokal. Lagu ciptaan Noce Tauran tersebut dinyanyikan duet antara Mita dan Stevi. Sekarang Mita sudah dapat cinta sejati. Sekarang Mita sulasa hidup bahagia. Itu cuma itulah penggalan bait pertama lagu Sehidup Semati. Melalui lagu tersebut, Mita mengungkapkan bahwa ia sungguh bahagia bisa mendapatkan Stevi sebagai pendamping hidupnya. Sementara Stevi pun berjanji untuk mencintai Mita sampai selama-lamanya. Romantis kan? Setahun kemudian, Mita kembali merilis lagu dengan tema serupa tentang kisah cinta bersama sang suami. Lagu tersebut berjudul Dua Hati Satu Cinta. Seolah tak ingin berhenti menceritakan keindahan cinta mereka, Mita dan Stevi kembali merilis lagu dengan judul Buah Hati Cinta. Lagu tersebut direncanakan akan rilis bersama album Meet Harmony 3 tahun ini.
kalangan Indonesia Timur.